ចំពោះប្រជុំ3នៃព្រះត្រៃរតន៍មានព្រះពុទ្ធរតនៈព្រះធម្មរតនៈនិងព្រះសង្ឃរតនៈដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាដល់ពងខ្ពស់បំផុតនៅក្នុងលោកសូមនមស្ការចំពោះបកករណាជាម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គគង់នៅក្នុងរោងបញ្ញកម្ម នឹងស្ដាប់តាមរយៈអនឡាញដោយសេចក្តីគោរពនឹងដោយសេចក្តីកោតក្រែងខ្ពង់ខ្ពស់ពីខ្ញុំព្រះករុណាឥតោបរង្គធម្មង្គទេសិសាមិតិតេយំពីការប្រពុតធ្វើបណ្ដមសការដល់សង្ខេបបែបផ្លៃមកប៉ុណ្ណេះតម្រូវដល់រូបខ្ញុំព្រះករុណាអាត្មានឹងលើកយក ព្រះធម៌ទេសនាដើម្បីសម្ដែងប្រគិនចែកជូនប្រគុនម្ចាស់ពុទ្ធបរិស័ទដើម្បីនឹងស្ដាប់យកផលានិសង្ឃតាមនិស័យជ្រះថ្លារៀងៗខ្លួនក៏ដូច្នេះកម្មវិធីក៏បានប្រព្រឹត្តទៅតាមលំដាប់លំដោយហូហែក៏មកហើយដូច្នេះមកដល់ពេលនេះគឺជាពេលសមគួរ ទៅនឹងការស្ដាប់ពធធម៌ទេសនាចាស់ទៀនប្រធានបុណ្យក៏បាននិមន្តអាត្មាឲ្យជាធម្មកថកអ្នកទេសញាតិញោមអញ្ជើញមកទាំងអស់គ្នាណាសិតតែអ្នកមកស្ដាប់លោកទេសអញ្ចឹងហើយញោមបាទហើយចង់ស្ដាប់ពីអី លើព្រះអង្គណោះអង្គទេសអីស្ដាប់ហ្នឹងនៅនេះមានសិលចិនទេចូលឆ្នាំគេដែរចូលម៉ែខ្លះចិនខ្លះបើលេខលំបានថាមិនឆ្នាំចូលឆ្នាំច្រើនដងដឹងអាយុឡើងប្រមាណណាបើឃើញគេប្រហោះ ក្នុង Facebook ហ្មងនិយាយតាម Facebook ហ្នឹងគេថាចិនដែរតាចិនសុំឈប់ហ៎សុំឈប់អញ្ចឹងបើសរសេរច្បាប់សុំឈប់សរសេរអក្សរចិនមកអត់ឲ្យឈប់គាត់ថាអត់ចេះចិនណាអត់ចេះចិនបើអញ្ចឹងពេលខ្លះចិនដែរបើអត់ចេះអក្សរធ្វើម៉េចមែនទេញោមនោះចិនដែរបើមិនចេះភាសាចិនធ្វើម៉េច ប៉ន្តែកុំចេះបើផ្ដាំឯងកុំនៅក្រខ្មែរដល់រស់ស៊ីមានចិនណាម៉ាស់គេណាញោមម៉ាស់គេគេថាអូខ្មែរវាគ្មានពូជអ្នកមានមួយទេអ្នកមានស្អីចិនណាទាំងអស់អញ្ចឹងខ្មែរអ្នកក្រទាំងអស់កុំចឹងពូថ្មាឃើញច្រើនណានៅក្រខ្មែរស្អាប់ដល់មានចាប់ដើមចិនអស់លី ចុះបើមានដល់តែខ្មែរវាមិនលុយអីម៉េចឲ្យគេថាពួយខ្មែរវាមានផងក៏មកដេញលេងក្រខ្មែរតើមានចិនដូចខ្មែរវាអន់អន់ម៉េចណាយាយញោមមែនទេញោមបាទអាត្មាបើនិយាយទៅអាត្មាក៏មានខ្សែដែរប៉ុន្តែគាត់ថាអាត្មាតាំងចិត្តអាត្មាខ្មែរមកអត់មានកាត់អីទេ បាទតាមចដូនចតាចេះកាត់ចុះកាត់ឡើងមកគ្មានចេះចិនមកក្រផងចេះតែខ្មែរមិនអួតថាខ្មែរហ្នឹងវាគ្រាន់បើទៅសួរមកឲ្យតែខ្មែរអាត្មាមិនចៅហ្នឹងចង់សរសេរបែបមិនក៏បានដែរសួរចង់ពាក្យប្រែមិនក៏បានដែរចង់ពាក្យអីក៏បានដែរហ្នឹងបានគេហៅខ្មែរចំប៉ិនបបាក់ថងថាខ្មែរយើងវាខ្មែរវាចំដែរប៉ុន្តែវាអត់ចេះអីក៏យ៉ាប់ដែរណាញោម ដូចខ្មែរកាត់ចិនវាអត់ចេះចិនផងទៅអួតតែឯងចិនដែរខ្មាស់គេមកតែនេះញ៉ែញោមតែនេះមិនបានន័យថាມັນទទួលយកខ្សែហោចិននេះណាគ្រាន់តែថាផ្ដាំទេបើខ្មែរចំពេលដែលរស់ស៊ីមានប្រហែលថាខ្មែរទៅឲ្យខ្មែរនឹងវាលោយផងកុំមកក្រលហេមឡាមខ្មែរក្រលហេមឡាមខ្មែរស្អាប់ដល់មានចិនមានចិន
Chẳng bán bổ rán lúc này dây tha rô si khô. Bà răng rô si khlăng chân. Rô si rung của tôi khá bắn không ai. Rô si ta đá cuối rô si mình prui liêu rô si cái tiêu dương rô si tạm có buôn xiêm rô si kriêm kriêm lột xong. Nhìn nhóm đại lưu biệt vừa ra anh đang nghe. Anh đại lưu ấy. Ồ chọc vậy, cả khỏi thơ má hay chẳng không. Má cả môn này. Ồ. Chẳng vừa xa mà anh đang khôn cả hết môn ở bồ ta đại lê nha. Ồ. Biệt năng là ồ sạch đập vậy, bánh tái cầm ồ vừa tam biệt năng. Anh đang kì sao chẳng ồ lọ lời khả nê tê. Kì thà rô si khô bà răng ai vô ca sầm mây bà răng. Đã anh ăn thì cùng lực mai nâng ạc miền thư ấy tế chăm tế dơ xôi xa co. Dơ bùn dơ ấy nâng kì thao ớ bộ nâng hồ xì khu bố hả. Nâng ạ, phở khu mai dơ nâng tế tìa bùn khu mai khu này ấy nâng cả lục chân non bà răng dâng tế ấy nhóm. Cả toàn ấy cả nâng. Cả toàn chân non bà răng ấy. Ơ chẳng thma thế đây, thma cả toàn thế đây. Ờ, chẳng mà kì thao ớ bộ hồ xì khu bố. Cứ bà răng ấy. Bà răng. Mình cho một tuần tuần lên cho nó bà khmai khí này ta đá tìa dơ bùn nế bùn đầy thli bùn srai bùn chạy ca dơ ta chôl rọt bà răng cả nó xa mày anà ni cung ta rô si khlăng cái thai chân này khay nế rô si khu bà răng rô si khlăng chân ai ta chân khlăng chân bà khmai dơ kro kro đò miên khlăng đá chân đai. Nó nhôm đó. Nhôm ấy. Nhìn thấy không? Nâng muốn một tê tạm bơ chết tê chăng. Ờ tê chăng. Đã là bê thả hồ si khô. Bà răng đó hồ si khlăng chân. Chân đang ta khlăng mong chân. Ta cài mong chân. Hãy đọc mai dương lưu được cái khlăng lưu kê bà cái. Lê chong à khlăng chong à bà kè anh chong ta tự thư ta khnhom chân là hô tăng bị pri ni ấy màu. Chẳng đó bạn bạc sạch bạc chẳng ở đó có khó khám ai. Miền miền sạch xó xó khám ai sao nó chân đai. Nên ngại chân đai. Chẳng đó dù tới khám ai khuôn anh hỏi ta nẹ miền khơi nè. Ủa ăn miền nẹ miền sạch chân nữa. Ốc nhà có ta chân nẹ thở cây có ta chân. Đó hỏi khám ai khơi. Cảm một co thì nhóm kê nó sẽ không ai. Nó mới đôi chỉ mơ nghi và tôi phải áp luôn ai bế. Chịt sạc luôn ai bế. Nó nhóm nó. Nó chết tê hơi lưu lưu đó. Ờ. Rô si khlăng chân rô si rung của tôi khá bận khá mai. Này cái thái chăng ạ. Khá mai rung của tôi khá bận mẹ nghe nghe bẹt nia kia. Nghe nghe bẹt nia kia. Nếu xong tốt vậy thoáng thoáng á nhóm ná. Mẹn thả khám ai dư vô khlăng ngay ta ngọt tê bà vô. Nghĩa nghĩa chì bẹ kê. À bong kê hút tì vô thả em tiết. Hay không phẳng hồ lôi hòa là khai át bán chai xuống tốc bong kê. Hôm ta cơ tui cơ bánh. Hay bật tam sọc sài sọc chạy ca. Đó là bê là ơ hay xong kê hút cho tê. Ơ hay xong kê lụa đây lụa tê ơ hả lì. Hôm mà cơ tui cơ bánh đang mẹn. Ờ, ấy mình khơi nghĩa nghĩa. Chị bè, nghĩa nghĩa, chị bè. Nè, chị bè khá nạt thống mặt sâu mán nè. Dù dù chuộc muối. Nè, bà con là khá nạt tôi có bài phục nâng hôn mò hà linh mà. À, bì chênh của tôi chị bè kìa, tùm của chị bè kìa, lâu nâng mên phật chị bè đi nè. Nói nhôm đó. Tì, tàm bơ chết tì chăng. Ờ, tế chân. Phật chụp bẹ. Ây ta đo thân à phật chụp bẹ chọp ấy. Phật chụp bẹ. Ờ, chân bà đã bê khá. À rôm của tôi có bắn năng vầy chẳng. Đôi kinh dây năng vầm khóc mẹn. Bắn là nấy cái bẹ phía xa cái đư đoàn phái ca thế ná nhôm ná. Bẹ bồ ràn dây năng. Mẹn ở dương năng ngọp tà rôm của tôi có bắn cái tê. Mẹn ấy nhôm nó. Nàng ạ, chẳng kể ta rô si rôm của tôi có bắn khám ai. Rô si ta đá cùi. Nhìn nhau sẽ có cùi ấy. Nàng ạ, chôn chết cùi á. Sao lấy. Nàng ạ,
tụi bây quạt là o mấy quạt trang trao sọc phun quạt đây này quạt nơi tận năng đây đây năng ai nhá nhiều nhôm đó thì xa bờ rái lục thành chăng đó là do si mình prui liều còn liều ấy liều năng á liều liều lao lao liều liều nó nè sao prui mà này là thứ ấy thứ tư khăng na thở tới khăng đăng khăng na miên tới khăng na lo tới khăng đăng ắt sẽ khoa lấy tới liều tờ rơ si cái tiêu yuan ạ thế nè khoa lẽ năng là cái tiêu lâu tờ tiêu lâu năng ai chẳng đà là pel rơ si cái tiêu yuan tờ rơ si tam bốn xiêm khoa xiêm ấy cái môn đang tranh cái mơ có buồn cái mơ cả là này cả các bạn này ăn khát ngày bỏ hoa ngày bỏ hoa tranh mong bấm bay chụp nẹt phật nó bàn mà cái bông tiệt bật mà chuyến pi cái bông chừng ngày bốt tranh mong mong bấm buồn mong bấm bốn chụp nẹt nấy bàn khla tiệt cái mơ chứ cái mơ tam có buồn của các buồn nâng bọc mai tê tại đó bây giờ tất cái thả năng tạm khắp buồn và kê tây trên tổ bốn là khắp buồn năng đại ta mẹ đây nhau môn tranh đa mơ cả la diêm cả la đại ta mình cho người lột trà sợ khắp buồn nữa mai dương vì môn này đó bạn đã hay xiêm thải trắng rồi xì tạm khắp buồn xiêm trên cái tranh mau sắt là khắp buồn đúng không nên vật con này rồi xì kềm kềm lột sáng ạ kềm lột chạy bơ thấy nghiệt nàng thấy khó đó bầm chân ta xiêng anh nàng áp tục nó nàng đó nàng ai phòng tia phe ai đó hay ngày nay ban chăng anh mà pê tơ nâng ban trở lâm thọt bằng hoa cái đầu lục chắn giờ chăng anh chăng anh đó chẳng na ban ban cái nòng kia tơ bù hoa còn men hoa ngay nè bề khá lục chọn út đấy nó ngay nó út cho mà cái ri cốt nó vừa chọc trong thức và thầm đá và đôi bờ sát nên không ai quấy bờ cái tiêu hóa là phấn bạch đấy lòng vọt nó vô lụm chăm nia kia đúng không mền lời nữa nia kia ở kia mình vô đấy nó chẳng mẹ bò xó chạy bầu chạy bầu tự lẽ mặc bao mó hành hành tấu lọc lại mùi chạy chụp tích tích máu ý vậy chọn sọ tập mót này ngài nhá ngài nhá và ngài nhá hãy bầm chân xiềng xiềng nắng dương hành sạch chuột đạn tít tít tấu cha mùi khnhiêm máu chuyền mùi khnhiêm máu lọc mùi khnhiêm nó nà nà thấy nghiết chân đấy nhớ thấy nghiết ăn tấu vậy vậy vừa mọt mọt tít máu đã bỏ bò xó chẳng bàn bật chẳng riêng cái ta bê bật bật sáng chăn bỏ bò ấy xây xe liệt xóng côi xì xa thế miền xây xì thế ấy xây tại bỏ bật sáng cứ chăn bỏ bò đang mong bật chẳng kriêm kriêm lâu sáng nè kriêm lâu quá mẹ nè nhớ đâu nè nhôm đó nè nhôm đó cái nức khơi cái kê môn tầng ơ trong bật chấp cái nức khơi lục sáng này nó khơi lộ sang ô ngành chết cho là lịch bậc kê lố quay bạn chú khoái ở lý nhưng mà nó cứ lịch bậc kê lố quay mình ấy sao phá cốt ăn mẹ thấy nghiệt thấy kiết các bạn đấy hỏi chú khoái ở lý nhé thấy nghiệt đó thấy nghiệt tiết khiêm tiết ngay khá mà mình là ngành đây xếp đã hay nó khơi lịch bậc kê lố ấy bà kên ấy mai mẹ ngày sờ mẹ khóc ngày sờ chẳng ngày sờ chẳng bà kên chẳng lốp ngày chăn là ngày sờ ngày bấy chăn đong bấy hốt đong thì cái đạch đong bình báo một đong cái vì nắng lì là sạch cái gì mong chăn nó miên sẽ là nhôm đó chẳng bịa nâng mai chồng dây bịa nâng mẹ tê mình toàn tê đấy nè và là nhôm thật tam pơ chất cái tê chăng tam pơ chất nô là khởi bịa nắng thà rô si khô và răng rô si khlăng chân rô si hôm của tôi khá bần khá mài rô si ta đai cuối rô si mình prôi liếu rô si cười tiêu dương rô si tam khô buôn xiêm rô si kriêm kriêm cứ lục xong là ngài là nhận nhóm chẳng gặp ta đam mê và ta khổ á tế
khmai miên còn nơi ta khmai tư nà nhôm đó lưng ngóng khmai to chết có thể ta khmai đấy nè thử ta khmai đấy nè nhôm còn mà đây nơi lưng ngóng khmai sẽ đo chọc bình đất ấy ni cắt chết cắt chọc tiền á ắt hồn nà khmai cho một khôi môi xóm đó hiện nè prai chênh chết chênh chốc ớ mến khmai nó cắt tiền á chết chốc chết chốc anh đang vừa một sợi xuống tê lưới nhiệt nhôm nè ta cao chẳng hạn mà còn là bởi trịa phần nắng mọc đào thọ tê sna để thấu tê ngày nay mà trong để dây ẩm bí bò để sạch tiếng buồn bò để sạch nè tiếng buồn đá bụt bút chìa mẹ cha và ông lộp bàn đâm nhà bò để sạch nè bà loa nè môn bê và ông bê nập biên sạch sna ta tha cốt nè ắt pi ta tha cốt tư mẹ tầng buồn nâng chui chui tro phổ put ta sát sna nâng ở vở tăng nâng ở vở thật thể hãy bờ sát sna ta tha cốt ở lê sơn có đời xa buồn của nâng đây mẹ chui bẩm phai nâng đầm mỏng nó phía xa bẹp ní ha sẽ đạp tôi chui có ba lần này nhổ rồng rương có đời bụi dương bẩm phai ở có đời xa bụi dương mẹ đấy nhớ nhổ nhôm nhôm ấy chân dương miên cả tập một cách chứ nâng miên ở ba sĩ ca mà nè mà nhôm là ba sĩ ca lần đây mà ba sĩ ca nè để thả ập toàn phải luôn mà một số và số ba sĩ ca món á mẹ mũi á nó sẽ ba sĩ ca ấy cho miên lâu sấy mà nè mẹ nó chân nẹ sấy à, cho cả nhà vậy của mà có hóm cả nhà ấy vâng cả nhà chân của bà sĩ ca cả tập một cách chết đấy nhôm chờ bà sợ nhôm nào bà sợ là mình phó hóa mình là cha bị vậy nhé sau khi phó hóa sọc kê sọc dưỡng đồ khăn nha tôi nào có ọt phó tôi xuống ngọt ọt tôi tẩy nha vậy nó có mai vậy nó có mai xuống tôi tê tam bơ chết cái tê chăng mẹ nó nhôm mẹ nó dây tróng á dây ta sạp á nó để dây nó ngay mấy ta dụ khlây mà nó mà nẹ nó sợ bọn khu hộ nhôm bà ấn á nhôm bà ấn bà bôn chở nó vô bà ấn lại bàn nâng à bà mình chăng vô thầm tê bà bật dân vô ta mặc kháng phải em hỏi bà này còn do chân phải tập phải em ơi mà khang của cha mà kịch chân đây nó mà tham bệnh mấy đầu này ọt tế cha cháu lắm không từ rồi nó khang pi pon lắm không thì ho đấy nè này thì ho đấy cả để kịch đấy là nhôm đó thấy sọc má còn chân dây dây mai bè phúng nào mấy ta slap ở lưng nhỉ cái đó phở du khay à mày nói nhớ đâu chẳng khom thử bón này phở phở hả? Vâng. Nè ngài. Bùa hả lâu bùa hòn mên chạp hò nè. Bùa hòn lên màu bẩn chân năm. Màu bẩn đọc chân năm. Nên chạp chạp hả nè. Ốt phở hòn bùa. Nhìn nhớ không? Chẳng nẹ tầng buôn nẹ ở ba sọ. Tì pi. Chẳng ba sọ tì pi ạ. Pì khâu. Hay xa mà nê. Bạch hò pì khâu này ấy. Sàm mà nê nó bị khổ tị bay đằng tị buồn chẳng nực nông bộc cơ tàng buồn giang ni na nhổm sầm mây pre và ông ốc bò ma bò để sạt nâng đô chiệt ca chụp chẳng nhận nhổm xoal ca chụp ấy ca chụp ni ha đô nông phọc cực kịch nông sầm ram cực kịch tại bậc ca chúc nêu của phật trên nhầm pi sầm ram mau cao ná ca chúc ni cứ chỉ ti bài tây bình thì nhóm hai mình men trăm tây nhóm ấy dọc đặt thoại bề ra tận nã trai tiệt phong nà nhóm đó qua ca chúc ấy ý mình qua ca chúc á bắn đất lộc lộc phẩm ma thật bờ để sát buồn phụ nâng đôi ca chúc buồn của phê đại nè ca chúc buồn của phê bà đã sát mà cầm đôi cà chục
để đốt chinh mọc ông bì phục cho ra máy mà đoàn mọt tất rì chăm tụt tuôn bình lưu bình hạt tất mọc nâng nâng mà bà phê tư bà rà sạch nâng mà krom tư bà rà sạch môi tiết ốc bà má tư nâng ca chụp đáy bánh tay đô nâng bấm bấm mọt tất vừa một toàn hỷ chứ vừa nằm plâm plâm nhận nhôm lọc khơi nhé nhôm lọc khơi nhé nâng nằm plâm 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 mình du ấy ờ tao mà xia lưỡi tao mà nghi nhưng tiết ai láng hỷ vậy bo là sạch bụi tì bấy của bột ập của má từ nắng cà chuột đáy bần đáy cà chuột nơi bẹ cả đá tật việc đo máu ai bần nơi bẹ cả đá tật ạ ờ đo bẹ cả đá tật nàng ơi, à tan đal mọt tất cái tâm bẹ cả đá lẻ nâng về ai về khá tới về ai về ọt phật đây về thử cả lột cho họ lột láng bạc đầu nâng bạc ọt liền chênh màu đi đó là bò là sát tì bốn nó lộ ọp má bò là sát đôi ca chụp đấy bắn nọ nó không bạc phóc ọ à toàn chênh bị phóc hứa chứ nó nâng nó không bạc phóc nâng nâng bò ra sát bà phê tì buồn chẳng bút ta bò ra sát nâng mê buồn bà phê nâng tiết nha nhìn nhau nhìn nhau nhìn nhau đừng sẽ đạp mấy vô lên lộn tìm một đoàn hướng đi một đoàn hướng đâu dùm công vô à hướng môn mà chú bốc chú ba là hướng môn là thamai như hướng hô xí khu và răng hô xí khlang trên cái phót đó hơi ta anh đi cái đoàn mà ông tế nè hình tì tiết đoàn mà ông ê vắng à anh đi mà ông tế à chẳng là lời dương về phía mà mơ ta ở dương là nóng bò để sát bộ phê tì bà man tì muối ca chúc ý chăm bè tất tì bì ca chúc bầm bầm nó mòn tất tì bấy ca chúc nó bẹ cả đá tất tì buôn nó bạc phọc ạ ờ nó bạc phọc à lâu à thơ ma xong à để nhát đầm bay bầm bay ở mọt mọt hình chương chăm ta hà mọt hô quá đã ta tự tì là mòm không nên ôl không nên ấy đây bơ để sát bộ bộ tì mùi bơ để sát đôi chếp ca chú của rít chăm phần lưu này bà đạt tật nhìn ốm chăm phần lưu bà đạt tật bơ để sát bẹp nâng kẻ hào thà bộ bơ để sát để ca toàn phần lưu này bà thoa dùl thoa bơ để sát khla sầm rách sao ta khla sầm rách xạ cả tia khla sầm rách à na kia khla sầm rách à ra hạt chân sở máy phía sở bố ná, bò ra sát bẹp nâng ná nhốm. Cát móc, khả nà phót mặt tức hít mắt chom bẹp tức rẻ mỏng. Chênh sầm rõ vô mỏng. Bò ra sát khá cát mất toán, chom bẹp về liếp bẹp bò rộng mà xàm cút trá đăng nào thô tay mà đọc. Mẹ nế nhé nhốm. Nơi chăm bò ra sát đẹp bàn, bẹp ra tà nạ trái, chỉ thuê viê chạy cả xạ ra nạ cố mọc. Bò ra sát, nhiệt dô mẹn sqa lấy, sqa lọ ba sọ nâng thế. Nâng mà vô môn kê đúng không? Chúng mua thà tạ phá sát nâng phê lý cạc. Thọp lưu chúng mua thọp khơi ngầm nụ ấy. Tạ phá sát nâng phê lý cạc thọp lưu ấy. Nhìn nhốm. Nhồm lưu cái ấy. Tao ọt lưu cái đâu nhưng thà chỉ là thọp với luôn rồi bãi chết đâu. Thọp ấy. Nâng phép chứ. Thọp ấy. Nâng thọp chứ ấy. Nâng dây chăng máu. Miền na cái xua dương là chê hình chê. Thọp ấy. Thọp. Nâng. Bơ tạ pha sạc nâng phê lý cạ này nè nâu ai đầm bàn sang cột tạ chạy đấy nọ bạch chạy bàn nâng nâu bật tê phùm mấy ạ tao chuông pram rồi tê hóa tạ chân nằm tạ khăn ông đai mẹ cả thẻ nâng hóa tạ chân nằm xe bà chạy đó nâng khăn ông chân nằm nâng bộ bột chìa mà chạy trả đắng nâng bột kỳ dìa nâng cót mau bị chuông với nhảy tá bê nâng cót mau bị chuông nhảy tá thử bò rồi tê cắt múc cả lấy bộ bút chia mà chắc bỏ áng trả đằng đừng bút cái gì nè mơ tớ đôi mặt đai cà pi bùm bơ chiệt muốn cà chia rục cà tê và đà mơ tớ ăn đặt côn áo côn này thầy thật bật thà bùm bơ chiệt muốn chìa côn chìa mai có bứt tại ba mình chôn tớ bạp côn tớ bằng hai côn tê côn ở chùa bè tê
chẳng mà đó là cái lãnh đạo chơi nâng tế bà đạp bằng hai anh khuôn đúng không? Nhìn nhớ không? Hãy ta tế bà đạp bằng hai anh khuôn. Bà xanh dây dương với nhá, bàn tế bà đạp bằng hai anh khuôn. Ất xong mấy khả vì tôi lễ chứ không? Hãy dù sắp xong mấy mòn khôn tế bà đạp toàn tiện. Tại nó ăn mình phê mình nhọc nhòi tức xua đời này chứ xây ta dương chết tế bà đạp. Chia à rốc hạt tế bà đạp. À rốc cả tê và đá ấy nhổm. Nâng bàn kì hào thảo ba sĩ ca. Tê và đá đã xa đàm chơ. Nâng đàm chơ. Nâng đàm chơ chia vị miên. Miên tê và đá khá tiết kì hào tạp phung và tê và đá. Nâng phung. Nâng tê. Tạm tê dương ạ. Tê mùi mùi sao tê và đá kì nâu ạ. Tê chọn đăng ạ. Lưu ấy nhôm thì hát tê và đá là xa phùm. Chẳng là phùm môi môi miền tê và đá đó. Ta thơ khôi khôi cháy tê và đá đang hướng o. Vì giá tích ta lùi một tê lùi cháy kê. Nâng ạt phép nâng tê và đá đang điên ấy. Lùi bay một tê lùi cháy ạ. Còn là bước đáy bê. Hình dây đá một cái ngạt ngạt nó. Cái lưu đấy tê và đá. Cái lưu đấy nó kê là xa phùm mà. Thì hát phùm một tê và đá. Lưu ấy nhôm. Nhôm. Hay lẹ kê bán cho lẹ tê và đá nâng ạt bán đấy nè. Chẳng bà chong ai tê và đá đã xa tổ hướng thẩm thông tích á. Bố tê và đá cái chô chết nà nẹ miên sân là thò. Nẹ miên quân là thò. Nẹ trô trông đòi bôn. Tê và đá cái tam chuối nà. Cái tam thai nà, cái khlạch nà. Khlạch mà chắc kê nâng. Nâu cái nâu bố phùm mà tê và đá cái. Tờ dương mà sâu xuống mà sâu ấy. Hay xói tê và đá hướng thái với nà nhộm. Mẹ nế nhìn nhộm. Chẳng à xa thơ bọn thơ tiên à xa thơ lo ở nhật nhóc hay chun bọn tê và đà để xa nâng phùm dương nâng phong. Nói nhôm đó. Vô lấy nhìn nhôm vô lấy. Nâng thai vô dương tóc. Ta tiết dương. Ừ. Nó mùi tiết tê và đà đất bằng tê và đà để xa. Nhìn nhôm lại lưu tê và đà để xa không thuyền đấy. Nâng. Thma thlop tê xa chẳng nhật nhôm còn xua. Thì con đôi tê và đa đã xa đàm chơ tê và đa đã xa khlong thuyê tê dương bầm môi con bầm bay bê khắc đi nâu chừng ít cho nâu khlong thuyê đi cho mấy tớ đi con ấy cho nâu đàm chơ nó tụt đi cho mấy mình thuyê ngọp ấy nhược dương mơ khơi đàm chơ bà nà kế vì miên kê món nó nà nhộn. Vì miên kê đó món này. Nhìn nhóm đại lưu lục tê hướng bì hông sâu tê. Nâng ai. Bì hông sâu đã cả lấy dịa chmô sấy nó. Đằng chmô sấy là cha nạ bà đấy. Nâng à lạ bà cạ dịa. Ý cho dễ chè chè mà ấy. Mình không hổ ta chỉ tì bấn à lâu bà dây nâng nâng đáy dương cọ cái đau hơi. Không ta ta mà sao thư bài ở chẳng đi. Bàn dây dây tập bà nâng dô ấy. À lạ và kẹ dạ nâng dương mơ vì miên bọc kê mơ ta đàm chơ tới bần tam bất nâng vì miên thông đông á nha nhìn nhộm. Chẳng mau bị dương vì ạch miên phân nệch nâng mơ khởi kê tê. Nâng nhìn nhộm ná. Chẳng bàn bụt sà sà nào vô sầm khăn ná. Chừng nói hướng à rốt cả tê và đá đã xa đàm chơ cùng ao chê tài cắp. Nhìn nhộm miên thlập lưu lộp tê. Bị khôn mà ông tài cắp đàm chơ đạch đầy con tê và đá đó thlập lưu đấy. Nâng. Nâng bà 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 ta công cặp đàm chơ ở sao. Cả lấy bỏ kê. Chẳng bà dương ta bà rẽ xa đàm chơ ban vào lõ bà nà lâu. Mên cặp mên ấy nà nâng trông rồi nó kì ào đó. Thì đà ọt hiền đấy rồi ngong ngong vô sôi vì em xin mà rốt ọt. Nó nhôm đó. Nó bà khai cơ đà lẹc xì dùm bọc đấy. Thì bà đá bà rốt ọt rồi ngong ngong. Ông thinh nhớ, tao mua cho tao. Tao ơi. Tại bởi dương rùm khía đã xa đàm chơ có về lo mà giang phụng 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 phật hai. Nó nhìn nhôm nó. Nó nhôm nó. Chẳng à rô cà tê và đá bằng hai anh khuôn phải hợp tạp phá sát nằm phè lý cạn này còn dương á. Chỉ mai bọc còn ai anh cà lý bẩm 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 chết môn. Cái trăm chết chẳng ấy nhôm. Nhôm. Cái trăm chiên chẳng tê và đá cái trăm chiên chẳng nè. Phụ chiên môn dương chiên mặt đài bà này anh á. À lâu bàn bà cao chiên tê và đá hơi. Thì môn mặt đài bà này anh. Mặt đài chẳng bà đạp côn thà cùng ai tờ mục.
con anh ta lập tờ vinh có ạc bởi giáo đai. Tại bởi giáo để thông con anh trời chôn mọc cần là anh ở rộng về lìa xe nà này cũng bụt tật kỳ diên ấy bởi xa mà xa mà bụt chìa mà chà còn bông tài trả đăng ai lời này cũng là lơ ra tận ạ bà lăng là lai cao đam bồ đi bật con anh chôn tớ liếp hai chạy hai miền liếp miền chạy hai con phép bà nắng bật hồ lên khơi đó nhộm ta phá xa năng phê lý cá có lên tờ mốc bật tàm năng mến chô mất chua bà mến nhìn nhộm chân bê khắp mà đai bì môn bà chết môn bà bay chết môn bê khắp ở bốc dương bay bốn chết môn kê tất cả tê và đa tất cả thế này ná cái trăm mơ dương đây ta nhìn nhộm cái trăm mơ dương đây ta dương nó vừa thẩm thơ ớt nhìn nhộm mà đai đang hướng bộ bộ đi sát sạp tôi tất cả bà ăn nó càng đang nó nhộm mên trăm ấy hay mình mên con chmua sô để dạ tê và bật chăn tê tê và bật miệt tê lây tê và bật nó hay đó là cháu bôi khởi nó mình cao thì dạ sẽ thấy nó mình sẽ đạch cầm nanh nhó sẽ thấy mà ha cầm nanh nó sẽ đạp về cả năng nó năng thả chân mà ổ miên ở rõm tê năng ấy chân non âu bốc chân non chị ta thơ tiên sẽ lá tiên bầm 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 bay chân non âu có thơ chân non bật tốt thơ sạp đó chân non cao thì dạ sẽ thấy vay cho nó vậy tích trọc tầng ơ chai viên tầm này ai tích khá mình trời khá buồn đây mới đây khá buồn gì ta khá buồn mà bốc nó ra là ngông cháu nè bàn tê và đà nâng cái bơ đâu nó cháu đó cho nó ăn cháu dương đi đây tích hay mình đã xa bụi vùng tầng cô đi cái nơi ta ta mơ hình chăng nó nhổm nơi ta mà chui vùng tầng cô cái năng tiến này chân dương ở toàn ơ sân khóc mấy cái lô sai dương ban tờ tê và đá bầm bay bầm bôn chết muốn khổ tất cái dương à bọn chạy cái tôi lít mà bởi vô sọc đúng không anh đang bế khai anh chẳng nên nhớ tại bà có phật lê bế anh đang kể hồn thái mấy cái xưa chuối à nè nhớ không đó tạ phơ xạ nàng phê lê cãi chô tờ hợp bụt chô tờ hợp bụt bọn bàn bà tiên nâu thọ mặt tê xa ná bàn tâm mến bàn mẹ bàn phơ lê chì thọ mặt cạch tha tê sơ ná bê bê nâng ạ toàn cài thăm mà tê sơ ná chị ổ tiên nà vê cha nè, đó là ba sọ bì nè nè sơ đạp chóp đó là bê sơ đạp chóp thoai khôn chị ổ ba sọ mòn hãy bà ông bán bò đi chá bà kê sơ thiết bầm bây giờ xảy áo ý tạc phá sát nàng phá lệ cả nàng giọt tớ bà cho nàu ai sang cột rạ chạy đây bà tê phùm mê hoa ngay nàng nhận nhau bà kê sơ thiết bầm bây giờ xảy nàng ạ nhận nhau nhìn ông ấy ông ba sợ nâng khả nạ khả nạ rít máu chậm trẻ tích nâng mỏ ban bình lưu bà thô nâng đồ mỏ nghe nhìn ông nhìn ông ồ chà nè mẹ nhìn ông đó ồ chà nè bà cái nè niêng mà nè tiết cho môn niêng với xa niêng sổ chiên ta nô mà đai bò bè vua xa có lọ bọt nô miền miền chạm hướng nâng ấy cả nâng nô nâng ạ bọn khóm đám chí đấy mình xong bàn côn bà ơi ta côn phó mình bọn mà đoàn mà chân nắm nó mình đặt đằng vai là hốt bàn phó mên xong rồi bàn phó đây hút xa đôi lô cả cái đai chứ sao bàn phó quạt mên bàn phó đây nó mên bằng đại sma quạt nâng là món bàn hướng hút lô cả cái đai này nâng bật thay mê nè nâng bật thay mê bàn phó đấy sẽ thay và nạ sma khá nít thoai chân mên hóa ta chân nắm đòi chân nắm tìm mà thấy bệ sa ma sam put ban tra đăng thamai thmau toàn ban tra đăng thầm 100 soi bài giá robo nieng sa chiet ta nung ta soi hai ban tra tơ bong men đăng na men đăng ta đăng put đây na ot te srap tae khoi ma ban đăng ta o put chan ba ai đong bong ta ban tra đăng yup pi oi o sma nung ka nung rik chạm tại bệ hạ tích rẻ màu tê bọn bọc quạt nó vừa miên hai tại đó nó khơi ngay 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 ta bộ bút bàn trả đời xa bài giác nhóm chẳng hãy bàn trả đời mong giúp bị o nó o thế đấy nhé nhóm nhóm nâng ạ xa cạt màu chọm plong hai là o hai nà nhóm đó miên ở ba sĩ ca chớ nà miên ở ba sọ chớ nà xa mai bệ hạ thma có tê hai o đây chạm nhóm chôn tờ sạp nó không nông dù thuốc tờ
miền tổ sập ở hai ở lâu nay nó sập tơ khá nó sập rồi từ ngày phong miền tổ bật phong môn sầm hẹn sập môn sầm hẹn sập đôi ngày môn những cái một đầu vua đang cả đá ban lục ta đang ơi cầm đò rộng xuống cầm đò mấy nhôm bọt ban bạc sập lục ta đi luống à, mà đó chẳng ta bài trẻ chứ có mặt bề tầm nấy à kê đầy lỗ nó tê bà hỏi chẳng bà đập bề khlác sẽ đập tới với đăng thạ ô ba sọ ní sở mai phế hỏi ba sọ nó sở mai bà priệp đôi chế ca chúc để rị hai bà tự rè máu cứ pinh cầm lăng lọ nè. Mẹ đấy nhôm đó là nhôm đó à nâng mà bà phê tì pì bò để sạch đôi cái chú đất bằng nằm băm băm mặt tật năng nhìn nhớ nằm băm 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 mặt tật năng hí cầm hí à phót cầm vầm phót và nằm băm băm năng nằm ta nằm băm băm năng bò để sát bèm năng về trình mục sở nhà hai hai nè nhìn nhớ nè trình mục hai hai tha đầm nà bò để sát năng năng đòn nữ chia bộ quân đá sầm rạch mẹ phá hai tại cơ nên nơi chỉ có lời giản và thuật chuẩn chuẩn năng lõ sông sâu sâm á tiên sâu sạp thâm ở tê sơ na nơi tiết cổ rúc mệt đa vệ đa chụp bò để sát chụp mà nụ tương lai cái cổ rúc cái áo nông tôn cái áo tùm lai quạt năng nẹ miên quân ở thô à năng nó phlâm phlâm mọt tật thôi nè nhôm nè nhìn nhôm ấy năng nằm nằm đông dưỡng năng miên tay nè phlâm phlâm mọt tật năng à miền nè miền cục khnì à miền chợ đó nè mẹ nói nhận nhau đó nằng plâm plâm mọt tật nằng ắt tơ na ắt tơ này tiếp bên tay đầm na nằng nằng tơ hai nằng tơ hai rẽ xa sơn phơ bon sang pơ lo sang quân là thoát tơ hai đầm na nằng cứ tơ cái chía con lầy gian là phải thôi chuẩn mình chia ở đây vậy một cô lấy tiếp bên đấy con lầy gian phải thôi chuẩn con lầy gian phải thôi chuẩn chuẩn lo nó không sầm anh nó không sầm anh chuẩn chia phải thôi chuẩn lo cái vậy nó lo đúng không nhận nhau hay mình khoai à lớn bố nó nhôm đó bánh việc trên miền che đai em plum plum mọt tật đang vào miền khoai là o đáp bánh là o sầm đai nhìn nhôm vô bia là o sầm đai nhé khoai là o đáp bánh là o bị mốc à khỏi khó nó sâu là o anh đang mềm bộ phê đầm plum plum năng ấy nó nhôm đó nó nhôm đó đang ai mẹ đấy mẹ nằm plum plum nằng thế lo tầm bốc khởi mình lo thấy nó nhận không à bề khá từ sơn sơn kê đó vật vật kê đó bên là hụi pin nắng bát bám kê đấy đang mình mẹ plum plum mà đang đầm tin tầm bốc mà mẹ đấy nhận không chẳng ba đã bề khá lo với ta ta lo tiền mốc lo tiền cày nó nhận không lo tiền cầm bằng mốc lõ tiền bạc mốc à nâng cái hai thà bò được sạt nâng ạ tập mốc ạ thế nhìn đâu tập mốc ạ nhìn đâu ấy nâng ạ xài sập buồn là tí ạ thế nhé mình và man á thì văng ra lơ bò được sạt buồn tí bảy à nâng bẹ cả đá tật nâng à nâng bẹ cả đá tật nâng á cái hai bò được sạt lùng tật à lâu nâng tật tật lê cả lông tật tật piang cả lông tật piang cả lông lông tầng tật cao điện tật cao cả lông bò là sát nâng cứ bò là sát lông tật phù vào cả đá tật mẹ nói nhìn nhau bà lông tật tật lê tật tật piang sao ấy và con hướng à lông tật cao nông nông mong ờ ngôn ngôn à lông tật cao đơn mà lâu lên lông tật cao và con à lông tật cả bóng lên điện nâng bò ra sát phổ phết nâng đất bên mình bò ra sát lung tật cổ bông chân cái chỗ chân nam tật kê mò sổ băng ấy khám ai đi cho ngọp hả thế nhìn nhìn không bò ra sát đất bên lung à cổ bông nâng lung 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 lên chứ ca bì môn chẳng phép nhôm á nè ca bì môn chả chả nâng chả tơ chết học chết chết hà nâng bộ quát quát chết tật nông khuyên lung á và sát thơ cá và hát nâng á à lâu nấy dưỡng đời hiện chừng nay chừng nay hành tinh tới nè đây cái bông lùng nắng cái đà tức mình mình cái hào với ôm đại mà cái bông à ơ đại mà cái mà ơ à lâu mà tới cái hào với lùng mồi khné nó từng cha từng mấy nữa
chẳng bài ni bò để sạt bài ni rô phần lưu ật khơi để phổ viên lịch nó không tật năng pê mẹ này nhìn nhau nhìn nhau lịch pê đó là lịch pê xây có mơm khơi này phần lưu ở vây có mình khơi này phần lưu bật thô ở vây có mình khơi ẩm pơ lo chẳng ná có mơm khơi này bố còn bông tay bông tay lông ha ơi nè nhôm đó nè nhôm đó ní thơm ai chăng phải chạy phải hợp nhóm đấy bò là sát và phê tì bay ní cư nó bẹ cả đá tật hai tờ bẹ cả đá tật bắt nó mến ọt phải giáo cho thế bẹ cả đá tật năng ngày nào tớ bọn bọn kì bơ kì và bọn lên biết lên kì nó phải phê tì bay nó hay bơ kì thế chui chạp thấy ní chui chạp kì cái ta hết phật thích phật ghê năng ảnh năng nông bẹ cả đàn tật hai nay nhôm nè nay nhôm đó nay nhôm đó vừa lấy nhìn nhôm vừa lấy ảnh năng cái hai bò là sát lùng tật bò là sát ti buồn nó không bạt phộc cái nó không bạt phộc nên nè sầm đau từ lơ bò là sát đau và bật tổ thôn thôn hai cọp nâng phộc hai ọt ngược mau hồi tê nay nhôm đó đôi sầm ai phe chăng tê và toát cả ngược màu mũi thế đấy nhìn nhau nó năng sập một phút là có thể có màu mũi thế đấy nhìn nhau à chết ra sập tô cái đầu pê lại đăng luôn tô sầm lập và bay đá hơi thưa bồn vinh tay dùng mình rui là năng năng an toàn miền và đổ đọc một vinh tê đấy nhìn nhau nè chẳng dừng công thưa tô để thun thun đôi chía anh em đây căn miền bệ tự khiết sầm lấp bảy đà miệt tự khiết sầm lấp miệt đà arahan tự ba nhang praha arahan chiêm praha arahan ơi chênh sang cái phết bẩm bay sang anh đang sẽ tầm sâu số này lười ấy nhìn nhau tổ đi thôn năng với sma là nó không năng lên mà vinh món nó nhổm nhổm ấy nãy bà nó bẹ cái đá tất khoản ba chiêng ăn tì bốn á ăn tì bốn ăn miền bờ đấu lại cọc không phong á nhìn nhau mày cọc không phong á bắn tay bà tì bấy chạy mà ai tay khả năng hiện vò tịch mồm phốt nó nhổm xàm sập hiện vò sai sập hiện vò hà sập hiện vò là học sập hiện nâng nãy nhìn ông đó học sập hiện nâng cả nó xàm sập vò ta ta có vò bài ta ta dây dây có vò bài dây dây nâng cả chú xàm sập nó nhổm mẹ nãy nhìn ông thầy nhôm thoải tê nhé nhôm đăng luôn này nhé mẹ đấy nhìn nhôm đó năng cả năng dương đâu năng vò năng ta ni tư ta bề kha tâm miền dây tâm miền dây nào nó tiệt ta ta nó khổ nhá sao mày nó tần dương dây hiền dây chắc đời xa nó đấy ở sâu miền ta ta đấy thế bẩm miền ta chứ đã hơn căn trường ta lâu ở căn trường dây đấy tần đi đời xa dây chứ đã hơn đó đó dây tới có vò bài dây tới ở năng vậy đôi nó không bạt bẹ cả đá tất bàn tay đó là học sắp hiện nâng mẹ đấy nhìn không nâng á à lớn đi bốn của sao sống bao mà nè khai phật ở nơi bát bát học bát trom nè nhôm nè mau rồi tu có khăng cả mau chiêm mà nu hay bẩm plan à vây để khuôn anh chiêm mà nu rồi hốt đó thôi khuôn anh đi cặp chưa đứa là không bẩm bự bạp dạng thôn hồ đây mình ai cài tài ban của miền sđai chiết sđai cũng na ớt nè nhôm nè mẹ nói nhìn nhôm đó tụi mình ban mau chiêm đúng mẹn sưu lên nè nhôm nhôm ấy sưu lên ban mau chiêm đúng mình sưu lên nè bà bạn á tam thọ bé mong ban mau mình đúng ní cứ thở chlong cắt chụp liền sầm bao mà dưng kết mơ bị khom dưng cả nâu tro bị khom dưng buồn tiếc á tro tăng nửa ruộng tăng prep để chán à sâu rồi cay bạn đòi dưng á chlong cắt chớ nè hay nâu lâu dương vùng biên trở anh tiết nè chạy tâm mà hát ta và tăng dìa miết tỏ sất nằm bên là tây bà rạng nằm bất tiết á prum đập của môi à prum buồn tiết nè hay dương mà đoàn tâm đoàn tì phém á tâm đoàn tì phém đó là anh lôi mỏng nhộm đánh nhắc là anh lôi ta bộ bút ở đây trả đăng nó tì và đà tì bộ bút mình đang cao chỉ prum hay trả đăng tế toàn tầm mà cao mà nó trả đăng mà nè lôi thẳng năng dương à nó nhôm đó bây giờ ở đây xa vẹ tầng lai à kẹ xa vẹ tầng lai to tầm mà nụ bàn
tê và đá bàn này toàn tâm mẫn luôn bàn bàn chuyện lôi thằng nắng hay nhôm mẹ này nhận nhôm đó lỗi á chân bà cầm na chiêm mà đâu vừa lôi chứ rương ấy bằng plan chỉ vật mà đâu chào thời ấy bằng plan khôn ai chiêm mà đâu thời ấy bằng mau chiêm mà đâu ta ấy tôi bật bật thôi để chán có vừa mồm sòm bằng mau chiêm mà đâu ta ấy sao tôi bằng plan chỉ vật khôn ai chiêm mà đâu từ ngục ngôn từ ba tôi căn do thoa sập bờ ra tôi căn do ạ sao là thoa mình thầm thở anh nó sẽ đai cầm na chiêm mà đâu mền mền nhiệt nhôm còn đồn cái vợ vợ sẽ đai nó nhiệt nhôm đấy hay mau chiêm mà đâu mền là cả chở đấy ngay đấy bởi dương priệp chiêm priệp mà đâu tận năng sạt à lấy dương priệp mà đâu tổ cổ dương mền là cả xong sáu cổ on dương mền là cả scroll mai ở scroll con tố cô chú rút ở scroll mai ở bên đấy scroll là từ bốn ấy nhà mơ tà cô năng thở láng hệ sao ấy đấy bộc ấy tiền năng lớn đó mòn cái đó mày nè nhìn nhau scroll mai là từ bốn ấy tại hiện thường tích chú là scroll mai là nữa mình luôn scroll côn tô à cái đó lo sao mà cho bờ scroll anh chăng mình luôn nó vừa bớt vừa bám vô thôi để tràn mà thôi mày nè nhìn nhau nó mơ lơ dương nó trở tiết nó dương từ mau phật buồn nè hay mấy phòng mau phật à buồn nó từ lọc từ với nhầy mấy thế à nó lơ nhốm mấy phù máu nó mau tê mau phẹp tê phẹp nó men phẹp tàng nhốm mấy phẹp tàng khuôn ai phong men tê hồi nhốm sạp với khuôn ai nó lôi tê bần tê phải giặt phong lục xong có tư prai mà có cục đấy men chơi lục xong sẽ xù lục xong xù lục xong xuống có mê lục xong prai đấy men chẳng ngay nhộn chẳng bàn tháp bê khlắc tùm bàn phật buồn nê phật nổ rượu phật prai để chan à sâu ra cái thế bàn màu mần đu cho bà màu mần đu hai plek luôn chạp tư phải vinh bàn hay bàm chẳng linh chiệt có linh trường bồn của tôi môi sau này vì cái tiền nó từ mỏ nó lập từ vinh kia đó ngày đấy nhớ không nó không mặc cô nó nhôm đó nó nhôm đó chẳng sợ đọc mà vinh bò để sát bồn bộ năng na nhôm hai thá bò để sát nó không chẳng cao lấy bút thợ bò để sát chẳng nhôm sợ lạnh bộ môi nà hãy bò để sát đây bầm plan nhé cứ bò để sát nó không bẹ cả đá tức hay nó bò để sát nó phọc nâng plan hai Phật sát sa đà sâu thò giang kênh về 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 hồi bị về rồi băng hồi rồi về rồi băng dừng dây ngặt ngặt đâu mọi người lư và về khai chân samma samma rồi băng samma samma rồi băng nâng à tập hết nâng plan hai nè nhôm nè dây chi chân đấy nè dây chi ba sĩ ca cái đó còn miên dây chi khám rum rum bằng plan đấy tư thẩm thử sẽ liệt bẻ xóa tụi đó chuộc nếp bên ở vốn anh đang sợ bộ phết nắng à bộ phết không tất nắng à em phai nhoi hay thử chăm sạc sạc bộ phút ở rích đời xa bộ côn bồn bộ sạc sạc bộ phút bằng phai ơ đời xa bồn bộ năng chẳng bồn bộ năng cờ ruộng phim phai đây năng xong tô dì chí nó bộ thọp chuộc chẳng mấy nó dây xong tô mà dây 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 để khôn khôn chẳng tế hiện dây ní sợ thẩm thầu thỏa đấy mà dây nhạc cái khôn khôn chẳng tế cha có chăng đấy và mẹ này cha đấy và cha có chăng đấy về cho về lắm về cho về lắm xem tao na nó văng kia đi đấy về tầm về mấy gióng nâng nâng bập hết nâng bầm plan Phật sa sna dương về áp áo để sa bốc con buồn buồn nâng tới đây nâng tới mẹ nói nhiều nhiều chăng sừng khâm này dương bò để sát ẩm plâm plâm mẹ nói nhiều nhiều đó đôi cá chuồng plâm plâm hay thì gió rồi mẹ rồi phò bàn nói nhận nhau nhé sống à nó mô tình yêu.